Angay kay madakop dida ha Jaro. Kay kuan kami pulis, tingani pulis kay buotan. Palagpas na kami. Sige, basta pakiusapan naman ng ano. Puri kasi parehas to hiya kay damo guba. Oo, damo. Oo. Damo siya hanapon. Ibilngon. Tapos, kuan na pa gud ako na, kalima na dako ra tag-iya ito. Okay. Ambot hain an mga siyahan ito nga mga tag-iya, bahin upod na han Yolanda. Kaya mo na, puri, tapos, Bisan ito, wala, hindi narerehistro yan. Itong motor ni JB. Kay ano man? Ay. Second hand niya kapalit. Oo, second hand, dida, ada, sa Badista man an kuan ito. Tag-iya dida, kuan. Sa may tindahan dida. Kay ano man kulang an kuan, papel. Kuan ito, may-ada ito, papel, iya. An, ano, an kuan, an motor. An tag-iya. Makakaparehistro hiya, pero an tag-iya, waray ha iya.